Dzień dobry. A skąd wiesz, czy ktoś tego w nocy nie będzie oglądał i co wtedy? Dobry wieczór. Jeżeli ktoś ogląda w nocy, dzień dobry jak za dnia. I można wybrnąć? Idzie? No to, a czy ja mówię, że nie można wybrnąć? No. I to są te TF-y obiecane świąteczne. Znaczy, że mikołajowe miały być, ale no jest Mikołaj, jestem ja i jest Aga, tak więc wszystko się zgadza. Ale sztymt i jadymy. Czwarta fala na 7. Tam te poprzednie poszły bardzo sprawnie. Ani jednego zgonu. Po prostu żeśmy to rozjechali. Jak żeśmy pojechali z tym szałotem, to no rubo było. To się aż się kurzyło. Ten ruby to już na dole idzie. A to jest taki mały ruby. Nie. A ten? To był taki ruby. No mówię. Srogi dlatego. ruby. Packer. O pierunie. Taki po świętach. No, taki nafutrowany. Świąteczny. Świąteczny rubas. Kurde, idzie następny. A coś mu te łone. No. Bardzo mu te HP. Jakiś taki nafutrowany fes. A co ten tu miał za tą rakietnicę? Wola Boga! Co to za pieruństwa? Dobra, ten... Co ich tyle drogi idzie? ruby. I jeszcze te... Człowiek zapalniczka. Taki Feuerzeug hop. Proszę pana. Proszę pana. Proszę mnie nie zapalać. Dobra, jak już się zacznie strzelać, to już się fajnie strzela. Dopóki nie przegramy. No. Fakt faktem, ale tam jeden już tak prawie krank. A Bestusz... Kaj ten drugi. Lezie, dobra. Dobra. Rozdupcony. A tu następny lezie. No fakt faktem. My mamy medyka? Nie mamy chyba, nie? Nie. Wszyscy poszli w muty. Jeszcze mnie parę Jeszcze rozwalił. jeden. Łojeny. Mi na Skype'ie musi oczywiście szkryflać. W międzyczasie. To się robisz na ten. Wiadomo. Niby ja... O, a ten... Kaje się ciśniesz na hama, ciulo. Jaki łoszkliwy. O, geldy, dobrze. A kule. Aż jestem zdziwiona. No zawodowa. Czemu zdziwiona? No poszło jak zawsze. A nie, no dobra. Jak zawsze Tak sprawnie. chciałam, wiesz, tak skromnie. Ja wiem, no. Taka śląska skromność. Typowa. Śląska Pomorska. Śląsko-pomorska, no właśnie. Niszczenie pocisków to głupie. Amunicja. I te łone. O. Dobra, i z maszkecymy ta szokolata. Omnom. Świątecznie. On taki typowy świąteczny człowiek, taki bast, nie? Już wywalony na wierzchu, nafutrowany. Już Lego, taka biedrona. Ale jeszcze kawałeczek. Ale jeszcze inokulcyk, bo to tak ładnie wygląda. Dobra, przestań, bo ja się głodna zrobię. No Aga, ty musisz jeść, jest taka blada. A co ten tak strzela? Głupi? Ale nie chcę szczela, co mu Czemu bronisz? amunicji nie tego? Nie. Co to ten łon? No zaraz mu się skończy, a to jest zasobnik jest- przecież. Aga! No ja. Pani, ja nie wiedział. Wszystko trzeba jak dziecku. Przepraszam. Zaś tam... Jeny. Jeny, ile tego idzie? Ale takie te łone. To po leku. O, że dostał. Przepraszam. Ale jak te tam będą biegły tak szybko, no to dupa, bo ten już tutaj z bombą leci. pierunie. Ja kociszba pani. Kto to No i... widział? No wiesz, generalnie po ptakach. Bo ja go nie ubiję.
A co tam Nie już ten? zdążę. Już Aga. Scout biegł. Co to się stało? Szybko poszło. Verfluchte Pieronie. Verfluchte den Nerweter. Nie no, nie od początku. Nie! Po jakiemu? Zgupieli? Ja już nie chcę. Pizło na dekiel. Ciule z godule. No nie! Dobrze. Odrzucone. Go! Z 18 tych srogich. A co to jest to pierwsze? No to są te skauty właśnie. A Oni tymi piłeczkami tam tygują, nie? kule. A to jest jaki to jest poziom? Normalny niby. Ciężko. Ci się zamarzy i pokaże, że ten najtrudniejszy. A ja fakt. się wytnie. O Jezu, ekspert! O Boże! O to chodzi. A cięcie było, bo te wicherungi pizły na sieni. Szturmu nie było. Zdarza się. No bywa. Co zrobić? Idą. Ze Szlezwika. One. A jest ktoś tam przy bombie, czy wszyscy są zaś na przodku? Wszyscy są zaś przy przodku. Ale to, że on tam, ktoś będzie tam, to niewiele da, bo on strasznie szybko biegnie. To nie można ich puścić generalnie. No właśnie, generalnie nie. No dobrze. Ale nie ma źle, jest wieżyczka. Są heavy. On tam z lewej będzie biegł. Tu jest z prawej, czekaj. No dobra. Rubasy z prawej. Krank. Dobra, a teraz się zaczaiły dwa. A, leci. No ci mówisz? A krytykale wchodzą. A, już przestały. No, on na prawą poleciał. Na prawo? Ładne. Ja. Nie, kurde. Nie, bo to jest ta bomba, wiesz, ta soloto, nie? No, no. No to poleciał tam z prawej. A te z tymi piłeczkami lecą. Jeden pad, Aha, bo tamten pewnie musiał podnieść tą bombę, dlatego. drugi, no pewnikiem. A drugi też zaraz padnie. I bo on się tak nie kręcił. Biega jak... Się telepie. No nie no. Oby głupi. Umarłby. No. Dobra. Zabiety. Nieżywy. Umarł. Umarty. Umrzony. Umarł, umrzon i pogrzebion. Umarł, bo grał. Jezus, dostałem bąk. Ding dong prawie. No, kule, bele. Niedobrze, zaś są już tak blisko fest. Jezu, szpieg, a się przestraszyłam, Boże. No nie! Ajajaj, co jest, co jest? A kurde. A go w ogóle nie zauważyłem, jak on tam... A to już przegra... Zdupcyliśmy. Jeny. To też się wytnie, masz się przywitać od nowa. Nie będzie widać. Ja... Nie, dobre. Domy się rada, Aga. Jak ty ciśniesz knefel, Mikołaj? Krzywo. Chyba tak. Czy tak, Aż mi się Aga, tak z wyczuciem? zaczęło ścinać trochę. Gdzie są błędy? Gdzie robimy błąd? Generalnie jednego nie ma, tu jest błąd. Teraz. No to jest problem. To generalnie... uszczupla szansę.
A fajnie jakby drzazgi lecą z tych desek, mi się wydaje. Znaczy ja mam je w takiej jakości, że takie kwadraty lecą. Fakt. Są. To zobaczę na nagraniu, jak to może ładnie wyglądać. Ula Boga. O, Się dobra. bawisz. Ja disco. Mm. To nie jest kryptoreklama. Nie. Ale jest nas... Nie no, było nas 6, ktoś się ładował. Dobra, teraz z lewej zaś. Na zmianę. Czemu z lewej? Dobra, jeden lek, drugi lek, trzeci lek. A, idą te łone. Kuźwa, jak on tucze, jak głupi. Jezu, O, ile tego idzie. Boże, no, dobra, po mnie. Jezu. Te szpiegi są okropne, bo to zawału można dostać. Jak się biegnie za kimś, a ten ktoś i nagle ten... Znaczy, generalnie to ja mogę dostać. To nie dostawił go. Też bym wolała nie. A w sumie, co to są za te paski na dole? Co tak się, wiesz, zapełniają? Widzisz? Jak one się ładują, to na przykład oni dostają tarczę, potem im się bodaj życie odnawia, a na końcu nie wiem co. Ale od czego zależy, czy one się odnawiają, czy nie? Jak w nich strzelasz, coś mi się zdaje. Nie. Na przykład jak on ma bombę, to jest full. Aha, to jak ma bombę, może tylko to pokazuje. XD. No nie, bo zaś teraz ten ruby weźmie i... Jeny, Jenny. Dajcie spokój. Nie, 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 no nie. Nie! O matko. Dobra. Dobra, bo ten... Nie, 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 nie. Jeny, Aga, co się robi? Co się sam dzieje? Ej, szpieg stoi na tym. Jako ciula. Na czym? No na bombie stał szpieg. Jakby wziął z dupcył normalnie. A to. To niemożebne. Hachor. No fest. Tłuszkliwy Räuber. Co to? Aha, bo on ma to, co tyś miała wcześniej. Ten cały tam elektroniczny Teges. Sturmgivera. Co on tym robi w sumie? Nie wiem, dziwne dźwięki wydaje, to na pewno. Broń do robienia dziwnych dźwięków. No to taka o wymiarze tym, na morale przeciwnika działa. Demotywująco. Tak jak się przed serwem tak wali tą piłką w ziemię, to może tak tutaj, Ja. w siatce. Ło kule. A tego leci. Ej, ale on ich zabija i to tak strasznie szybko z tego. Tak? No. Hmm. Tyś mówiła, że to im nic nie robi. No bo nic nie robiło, a mi odbierało te. Te do... Boże. Te Te do łone. naprawiania. No, nie wiem co to jest, metal. Alu. No. Kule bele. Ale no faktycznie Niebezpiecznie, śmieszny bo ta dźwięk. bomba leży na tym. I jest takie napięcie generalnie. Ale Napięte może jeszcze. napięcie. I co zrobić? No jak tu gdzieś ktoś coś idzie, gdzieś jest, to ten... Jedna... Bo ja nie widzę. O! No. No. Poszło szybko tak jak Ocena zawsze. F. Chyba ty. Łojeny. Co to za nota? Z taką heroiczną obronę. Z ból wisyny. Co by tu wziąć? Ja się wezmę. Same pierdoły takie w ogóle. Ja się wezmę. Ja. Dobra, łona cymy. Szczelasz, nawet palcami. Niemcy strzelają.
Ale no na razie idzie ładnie. No idzie jeszcze 2. 3-2, a to 3 to będzie Boże. Tak jak Nie, wtedy no to cośmy jest, grali. ale jaki to był wtedy poziom, nie? Taki jak teraz, ekspert. No tak. Tak to było. I myśmy się, ojej, nad tym męczyli. Trochę ten. O, jakieś się fajne zbudowali takie te. Normalnie domowe zacisze. Wieżyczka. To te zasobniki. Domowe przedszkole. Teleport, ja. Wszystko jest co trzeba. Do Nic świetnej więcej zabawy. szczęścia, no. No właśnie. Szczęścia niepotrzebne. I oni to postawili z lewej, to oni idą z prawej. Jak zwykle. O, do chtury. Do chtury. I po dochturze. A snajperzy są. Kurde. Niedobrze. Trzeba by ich zadupcyć. Jednego żech zadupcył. I jeden był inny. Dobra. I hajsy. Fajną broń ma ktoś, tak ich roztegowywuje, że oni tak znikają w miejscu. Takim czerwonym tym promieniem strzela. To chyba wtedy ten inżynier. Może być. O nie! O nie! Co nie? No jest ta bomba. Ze To ty się szłapami. wysławiej. Teraz mów, czego tu się bać. Ten dźwięk jest okropny. No właśnie. Cukrowa laska. Świntuchy. Wiesz co? Co ty zbierasz do osiągnięcia, Mikołaj? Nie. To nie osiągnięcie, to przedmiot. No... Masz się do czego przyznawać. My sobie porozmawiamy potem. Nie przy ludziach. Ule. Ej, oni mają jakieś te Wunderwaffe. On normalnie strzela w niego i jego w momencie nie ma. Ale to dobrze. hajsów. Kurde te... doktor. O ja. Nie wziąć zaszą No ale przestań się świecić na niebiesko, ciulu. od rzadka. Nie, nie strzelaj do mnie. Proszę pana, proszę wstrzymać ogień. Proszę do mnie nie strzelać. Nie. Kurde. Spy. Boots z tym pitfokiem loto. Taki mamlas. Zmamlaszony. Tu mam naszany mamlas. No ładne rzeczy. Jeny. I B nawet, no serio. Ale Tak? nie będzie takiej jakby tego. Takiego Ganiby. zbłoźnieniu. Wysokość skoku. Pierdoły. Aj sobie nic nie wezmę, co za ten... Zaszporujesz. Tak. Szporobliwa Aga. Agnesis. Nawet mam tą kamienicę gdzieś tam. Zaszporowaną. Tak. Jak Batman to tylko koszerny. Aj, waj. Ola Boga. No. Genau. No i teraz ostatnia fala to się dołączył jakiś tego. Zgłupia Fran, taki jakiś mamlas. I se wygra. I se wygra i się będzie cieszył. Ale co zawsze były 2 bramy? Mi się wydaje, że była jedna. W sensie te drewniane? No? Ja, to były 2 zawsze. Nie. Były. Mówisz? Ja. No, Aga, no jak mówisz. Padą ci były 2. Bo przecież nawet czołgi 2 wyjeżdżają czasem z obu stron. No... O. No dobra. Niech będzie. 3. Niech ci będzie. No i właśnie jedzie. O tego, o wilcu mowa. W sumie o tanku.
I się zaczyna. I się zaczło. Walka o ogień. Tak, żeby teraz się wszyscy nie rzucili na te czołgi, a ci ten z bombami sobie będą Właśnie. łazić. A czołg to tam łatwo, bo już jest. A tam drugi jeszcze stoi w Szlezwiku. Dobra, z czołgiem dadzą się rada generalnie, bo tam... Ej, to tych czołgów będzie więcej jak 2 jeszcze. Tu szpiegarz jak za ten. Jak więcej, jak 2 będą. Ja, ino jedzie już drugi, a trzeci jeszcze w Szlezwiku widać, chyba że on tam ino tak stoi. Nie, no on już jedzie tutaj, Ale no. widać Aga trzeci w Szlezwiku. Normalnie sam jest stać jeszcze tam. jeden. Tak se stoi. A no to no, mówię, może i se stoi, nie? Ale jest. Czemu nikt nie rozpipca tego pierwszego? Oprócz mnie i... A nie, jest ktoś, dobra. No! No tak se wszyscy zbagatelizowali. Kurde. Przecież powiedział, że dadzą sobie radę. No i Że tak jakoś daliśmy. mentalnie przeszło. Co? Ha, ha, ha. Ola Boga, i to na A. Normalnie, mogę powiedzieć, udało się na A jak zwykle profesjonalnie. Na Tak więc ekspercie. ja dziękuję, na ekspercie. Zapraszam do klikania w werbungi. Dawania A plus. tych kciuków na... Nie, na książce ja to się kciuki dawa. Dobra, no i tymczasem to tyle.